Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр! Бүгүн читатель.ру блогпутугар эһиэхэ үөрэххитигэр аналлаах саайтары билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Дьэ эрэ көрүөҕүҥ эрэ. Блогпутугар киирэн турабыт. Манна киирэри эһиги билэҕит. Гимназия сайтыгар «Наша медиатека» диэн гиперссылканан киирэҕит. Читатель.ру блогпутугар киирдибит. Бу вкладкаларга эмиэ булан ылабыт адреса образовательных сайтов диэни. Маны баттаатахпытына, тахсан кэлэр бу универсальные помощники диэн. Дьэ эрэ бу сайтар эһиэхэ олус туһалаахтар дии саныыбыт. Оҕолор, эһиги оскуолаҕа үөрэммит, учууталларгыт иҥэрбит билиилэрин өссө ордук чиҥэтэҥҥит, бу сайтарынан киирэҥҥит бэйэҕитин тургутан көрүөххүтүн сөп. Манна элбэх сорудахтар да бааллар, быһаарыылар да бааллар, ону киирэн көрүөххүтүн сөп. Холобур, бу школьный помощник диэн арыйан көрүөхэйиҥ. Наһаа үчүгэй эмиэ оҕолорго табыгастаах гына оҥорбуттар. Математикаҕа бэһис кылааһы арыйан көрдүбүт. Барыта темаларынан сурулла сылдьаллар уонна быһаарыылара эмиэ үчүгэй баайдык бэриллибиттэр. Маны төрөппүт да көрөн урукку үөрэммитин өйдүөн сөп, оҕотугар көмөлөһөрүгэр олус эмиэ туһалаах. Салгыы эмиэ стрелканан тахсабыт уонна эмиэ интэриэһиргиир саайтпытыгар киирэммит көрөбүт. Холобур, бу Национальная электронная библиотека диэн баар. Манна үөрэнээччи даҕаны улахан да киһи бэйэтин интэриэһинэн сөп түбэһиннэрэн бу талыллыбыт кинигэлэри, материаллары көрөрүгэр олус үчүгэй сайт. Сөп, итинник. Уонна көрүөхэйиҥ эрэ грамота точка ру диэн сайт баар. Бу оҕоҕо да улахан да киһиэхэ наһаа туһалаах сайт дии саныыбын. Манна холобур эһиги мунаахсыйбыт тылгытын суруйан бараҥҥыт проверить диэни баттаатаххытына ол тыл быһаарыыта уонна хайдах уруллуохтааҕа барыта наһаа үчүгэйдик тахсан кэлэр. Манна вопроскутун да биэрэн суруйуоххутун сөп. Салгыы көрүөхэйиҥ. Манна өссө бу детская онлайн библиотека диэн сайт эмиэ баар. Көрүҥ эрэ, болҕойон көрдөххүтүнэ манна маҥнайгы кылаас, иккис, үһүс кылаастар ааҕар литературалара наһаа үчүгэйдик текстэрэ барыта киирэ сылдьар. Холобур, бу ханнык айымньылар бааллара манан киирэҥҥит автордарынан эмиэ айымньыны ааҕыаххытын сөп. Уонна өссө көрдөрүөхпүн баҕарам бу английскай тылга наһаа үчүгэй эбит диэн оҕолорго бу хайдах курдук үчүгэй иллюстрациялаах, ойуулаах, хартыыналаах, сорудахтардаах эмиэ оҕо өйдүүрүгэр табыгастаах. Ити курдук эһиги манна киирэҥҥит бу предметтэринэн киирэҥҥит суоттаан да көрүөххүтүн сөп, бу биологияҕа эмиэ наһаа үчүгэй, барыта алфавитнай бэрээдэгинэн, географияҕа эмиэ. Онно эһиэхэ үөрэххитигэр туһалаах буолуо диэммит барытын бу биир сиргэ түмэммит бэлэмнээтибит. Онон тускутугар туһаныҥ уонна үөрэххитигэр өссө төгүл кытаатыҥ диэммит ыҥырабыт эһигини аныгыс көрсүөххэ диэри.